sorkar charogwi chuba laiwi chwng vote rwlaiwi phaini kha bole. Khe chwng tak jora last 5 bubagra samani o kokno chwng khnamaya de ba? O kok rokno si chwng oro joto sijak rwngjak, chwng o kok rokno si para para kami kami tak phano bubagrani thansa ni lama hi jeta samani bono buchiya kwbangma no tongkho. Bono chwng para thangwi, gram thangwi, hasu kona, twichu kona tongnai, bolong halong tongnai chini dopha rokno chwng omono si kok sagani nangnai takhurok bokhorok. Bubagra tongmani last 5 ha, o last 5 ni kokno kisa sagwi ang mwthagano. 2023 last 5 ni samani no bibhinno party khainai rok bengai kok sa. O bubagra last 5 last 5 samani ba 2023 o vote chengwi ba sorkar phaimani aga boni andolon pai de paisinai. Greater Tipraland kwmai de paisinai, tei bo andolon khailiya de hwnwi salai chini bukung barani bisingo no bibhinno rajniti khainai bodol ang bumung khungani nailiya. Sanai tongo, kintu borok asole buji sinaiya kho, bubagra jeta last 5 ni twmani bagwi bo chwrwi kok sagwi, tani bo kagwi kok sai tongba. Jotono sigo je Bharatborsho jokhon sadhin ni pore 1951 ni sini hwnkhe no census wngha. Sara Bharatborsho ni protekta state no lok gonona wngo. Abo bo wngwi tongo 10 bosor ontor ontor lok gonona wngo. O lok gonona bisingo chwng nugo, ageno chwng sobo salaigo. Chwng age first lok gonona wngo chwng 80 percent tongo. Tabok 80 percent thangna ha. Chwng kwmai thangnai ha kok salai bole. Kebo kebo bokhorok uansuknaiya. Chwng bahai khe komwi phai. Chwng twmani bagwi chwng last 5 ma sa. Omo nwng sagano, protek 10 bosor ontor ontor to lok gonona wngwino. Boni pore Bidhan Sabha seat ni bagwi delimitation hwnwi 25 bosor ontor ontor o Bharatborsho o ain swnamjak wngo. 25 bosor ontor ontor wngmani miyad tabok 2026 hwnkhe wngnai ha. Aphuru twma wngnai, tabok chwng 2011 ni census ni motabek chwng 31 percent, 100 jona bising lekha la hwnkhe matro chwng 31 jona. Kintu office adalot o tongkhna, kintu bastob bo hwnkhe chwng tabok 31 percent kwrwi kha takhurok. Uansuk nai hwnkhe chwng tabok hisab khainai hwnkhe chwng matro ta 20 ni niche se lamo khanai ang asa khai takhurok bokhorok. Hwnkhe omo hai khe jokhon 2026 o delimitation wngma hwnkhe chwng aphuru 18 percent pha sokha, 20 percent pha sokha. Chwng aphuru chwng tak one third jeta chini Bidhan Sabha seat 60 ta bisingo chwng 20 ta, bibhinno jati general rok 40 ta wngmani tama karon ba? Chini bo 31 percent no naharwi se chwng tak aswk wng tongo. Chini percentage onujai se chwng 20 ta seat mai tongo. Kintu 2026 ni pore chini o seat tei tongno. Chwng percentage jodi si 20 percent wng thang khe, 100 jona chwng 20 wng thang khe, nini Bidhan Sabha seat baregwi 60 ta ni 70 ta pha kha ta, chwng bwswk sogwi no hisab de khai na. Chwng bwswk sogwi no 15 rok sogwi nai, 16, 17, 15 sogwi nai chwng. Hwnkhe 16, 17, 15 somoi chwng sogwi phuru hwnkhe, chwng tabok andolon khailaiwi, chini ha, chini ha hwnwi, chini dopha dopha hinwi swrwi lai tongmani, nwng jeswkbo swrwi tongdi nwng, samung de nangno. Bui 70 jona go, nwngno matro 15 jona, nwng twma chuknai ba? Nwng twma andolon khainai ba? Nwng twma adai khaimanai ba? Chwng kwmai ni painai. Omoni bagwi o delimitation no twiwi wansarok kuno bokhorok gamai gani nangya, borok andolon khaigani bo nangya. Omo Bharatborsho ni pobitro Songbidan se saklaijak, swijak, bo se nono percentage onujai seat bagwi rwnai takhurok bukhurok. Na aphuru jesa swrwi di, jesa andolon khai di, kichu chukya takhurok bukhurok. Omo hai din sok phainai, omo kirigwi se chini bubagra last 5 ni kok sa takhurok bukhurok. Last 5 ni samani kok khe omono. 23 o chini suborno sujug tongo. 2023 o Bidhan Sabha nirbachon o chini suborno sujug tongo. Rangchakni sujug tongo chini. O 23 o jodi si hamsa bubagrani khorang bai chwng thansa wngwi chini o 20 ta seat no 20 ta no dokhol khaima kha hwnkhe, tei general seat o bo chwng haino chini percentage onujai naiwi chwng tak chini Omorpur ni omo, tamo Birganj seat o chwng 34 percent kago. Chwng 34 percent chini kongthai bara kago. Omo hai jaga rogo bo chwng bachanai hinwi bubagra saya deba? 35 ta hwnkhe 40, 45 ta pha sogwi mano. Omo hai general seat o bo chwng bachagwi, jodi se chwng 34 percent no chwng chini kongthai bara dopha rok. thansa wngwi Bubagrani nahormano kaisa no naigwi chwng 34% bisi 34% jori se chwng vote kwlaina hwnkhe o general wansarok Congress, BJP, CPM borok bakjak thanai takhuk bukhurok. Borok bakjak thanai, borok 30% baksa mangano, baksa.